Igoe ék tu nyang jeuet-jeuet nyoe, main. Ya, ya, ya. Dah ka trok, oh ka trok kok. Nyan Abu, nyan ba beusaba beuh. Meunan peugah hana kucok video bunoe nyan. Nyan, kali ni keudroe ni kan? Nyan. Ya, hai barang beubeuraya. Barang beubeuraya. Barang beubeuraya. Lok barang je kono, peunoh moto di. Pe barang ni. Dia dengan depan sudah, eh? Ya. Nyan jeuet lé. Bireuen. Wan HP lah dah. Cok lé. Cok lé mah ambek daripada ni. Samalanga. Nyang awai-awai, nyang jiôh-jiôh ju lé. Ini akan diberangkatkan pulang menuju Aceh. Nyan Abu. Ureueng nyoe ka mulai geuék lam moto Abu. Geupék barang-barang untuk segera woe menuju Aceh. Na nyang dari Kuala Simpang, Aceh Timu, Aceh Utara, Bireuen. Na nyang dari Pidie cit. Ajak lôn, eh. Lanjut. Bèk hana ongkoh. Grab. Posisinya dari jam 9 katanya balik, sampai jam segini tak balik-balik. Anak itu. Buka ibu sihat, tak balik Haji Umar, kan nyingkat na ada foto na Haji Umar. Nyoe kan, nyoe aja dah Haji Umar kan. Nyoe ajudan Haji Umar. Apa ayo nyoe kali lain Haji Umar. Aku ada di rumah tu. Nyan ban beuh ka geubuta seutiur beuh. Bak simpang gagak hitam beuh. Igoe ék tu nyang jeuet-jeuet nyoe, main. Ya, ya, ya. Dah ka trok, oh ka trok kok. Lôn tuan hadir keunoe dalam upaya untuk memberikan advokasi, memberikan bantuan bebe mampu lôn tuan. Geutanyoe patôt taucapkan syukur kepada Allah dan geutanyoe pih tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang ikut membantu, ya. Baik itu dari Perhubungan Aceh, Pak Ruslan, baik itu dari anggota DPR Aceh, Pak Banta, kita mengucapkan terima kasih kepada beliau yang turut ikut andil dalam menyukseskan kepulangan kita ini. Jadi, hari ini kita tidak bekerja sendiri, tapi bekerja sama-sama untuk mencapai tujuan yang lebih baik untuk kebersamaan kita. Amin. Oleh karenanya, mudah-mudahan geutanyoe ukeue seumaken gét di gampông dan meunyoe memang paih di gampông, alangkah leubeh gét jih bék tabalek lé. Ya. Nyan ban. Nyoe tergantung dan terserah bak droeneuh maséng-maséng. Kemudian lôn ucapkan untuk selamat berkumpul kembali dengan keluarga. Lôn tuan sendiri, lôn keurija, lôn bantu bebe mampu lôn tuan. Mudah-mudahan droeneuh maklum dan han kecewa dengan peue nyang kira-kira bantuan nyoe. Nyoe adalah seudeukah lôn tuan, bebe na keumampuan, jangan dilihat dari segi besarnya, tapi mungkin jeuet neukalon keikhlasannya. Selanjutnya, mari geutanyoe tameudoa dengan tabaca Ummul Fatihah sikrek sapo. Semoga geutanyoe dilindungi oleh Allah dalam perjalanan dan dipeujiôh daripada segala mara bahaya. Amin ya rabbal alamin.